وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب تأكيد ركعتي سنة الفجر. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر وركعتين قبل الغداة. رواه البخاري. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintin en e hoore makka, ƴettiten en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗoo. Ko ngal ɗoo watti 196 e dambuɗe ɗen, bi deftere nden fuɗɗaa janngeede. O wi'i ngal: باب تأكيد أو تاكيد ركعتي سنة الفجر. Dambugal yewtayngal fii tentugol darɗe ɗiɗi sunna subaka on. Darɗe ɗiɗi sunna ka subaka, no e ركعتا الفجر, no e ركعتا الصبح, no e ركعتا سنة الفجر أو سنة الصبح. Darɗe ɗiɗi sunna ka subaka, maa darɗe ɗiɗi peeral fajiri. من باب إضافة الشيء إلى زمنه. Innama ko darɗe ɗiɗi fajiri, yani ko darɗe ɗiɗi waɗeteeɗe fewndo peeral fajiri ngal. Tentugol majje wonde ɗee ɗoo ko gokku tun nii haɗi ɗe wona farilla. Si innama ko sunna tentuɗo, ko fayre no ɓatti wonde farilla. Seeɗa nii, gokku tun nii haɗi wona farilla, kono wonaali farilla. Kono non ko takko ɗon woni. O addi ɗi hadisaaji ɗoo. Hadis arano on, kanko watti 1100. Bi hadisaaji, bi deftere nden fuɗɗaa janngeede. O itti e neene men Aisha radiyallahu ta'ala anha, أن النبي صلى الله عليه وسلم, tabiti wonde Nulaaɗo Allah on, كان, o laatinoke, لا يدع, o accataa, o tertataako, أربعا, darɗe nayi, قبل الظهر, ko adii fanaa juuleede. O accataa ɗum, o juulay nayi, si o juula fanaa. Ɗum non fayda o tertaako, ɗum non himo duumodi e muɗum. وركعتين قبل الغداة, e darɗe ɗiɗi kadi ado julde subaka. Julde subaka no wi'ee صلاة الصبح, no wi'ee صلاة الغداة. No innee صلاة الفجر. Jogi ɗe innde ɗoo, e ado julde dawgol. E julde dawgol, maanaa julde juuleteende si fuɗɗee daweede. Maanaa maa julde bimbi. Gadaat firta dawgol, firta bimbi. Ɗee ɗoo darɗe, neene men Aisha maaki o accataano ɗe. Ado fanaa, o waɗay darɗe nayi. Aban ɗen naa tokkindiraaɗe, naa darɗe nayi jokkondirɗe. O waɗay ɗiɗi o salmina, o watta kadi ɗiɗi o salmina. On tumaati non, fanaa on darnane, o juula fanaa. Si ko subaka, ɗoo e juulde subaka, fajiri ndin feeri, hakkunde e juulgol subaka, o juulat e darɗe ɗoo ɗiɗi. Ɗun ɗon himo duuminoo e muuɗum. رواه البخاري. Ko filli oo ɗoo hadis ko Imaamul Bukhaari ka deftere makko sellunde. Hadis heedo ɗon on ko kanko watti 1101. Wa anna, ittama ko kanko kadi fahin, neene men Aisha radiyallahu anha, qalat, o maaki kadi, lam yakuni nabiyyu, Nelaaɗo Allah on laatanooki, sallallahu alayhi wa sallam, ala shay'in, e huunde, e hoore huunde woo huunde, minan nawaafili, e naafilooji, ashadda ta'ahudan, ko o ɓuri tinnaade, ɓuri sattude wattangol yila, ƴewtagol, duumodugol, minhu, e muuɗum, ala rak'atayil fajri, hewti darɗe ɗiɗi juuleteeɗe si fajiri ndin feeri. Nelaaɗo woniino, alaa woo e naafilooji ɗin, ko o ɓurnoo wattande yila, ta'ahud, ko dartugol ko sowno woo sowno, sowno woo sowno. Alaa e sunnaaji ɗin ko o hittinnoo sowno o ƴewtagol hara fuutaaki mo, hewti ko waɗanano ko darɗe ɗiɗi juuleteeɗe si fajiri ndin feeri. Yani, sigat, oo ɗoo sigatul tafdil, ma kana ashadda min, ma kana ashadda ta'ahudan minhu ala kada. Ma kana min shay'in ashadda minhu ta'ahudan ala shay'in min kada. Ko, yani, expression Arabu, jaaɗo e ɓe, yani, mettuɗo faamude no wowlorta, hara jiiɓondiraali. Alaa woo ko o ɓurnoo waɗde e huunde kaari nden hewti ko o watta ko huunde kaari. Bi maanaa naafilooji ɗin fow, ko wi'etee naafila kon fow. Alaa ko Nelaaɗo hittinnoo e fii muuɗum, hara fuutataako ɗum, hewti hittingol mo ngol e ɗee darɗe ɗiɗi juuleteeɗe si fajiri ndin feeri. Ɗum ɗoo kadi holli, ɗum ɗoo no himmunoo e makko. Ɗum ɗoo himo wattannoo yila e mum, yata'ahadu. Himo ƴewtonoo moƴƴi, himo darta moƴƴi, himo ettonoo hara ɗum ɗon fuutaaki mo. Oo ɗoo hadis no fotta e sellugol muuɗum. Hadis heddo ɗon on, kanko watti 1102. Fahin, ko kanko neene men Aisha o filli, o itti e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, "Raka'ata al-fajri khayrun min ad-dunya wa ma fiha." Darɗe ɗiɗi juuleteeɗe si fajiri ndin feeri, ɗee ɗoo ɓuri moƴƴude edii aduna on fow e denndaangal ko woni ka aduna gaa kon. Bi maanaa, njoddi heɓotoondi ndin, juulugol darɗe ɗiɗi peeral fajiri. Fii kala ko naafe. Njoddi mun ndin no ɓuri si tawii no hara eɓɓindiraama. On tigi ƴettugol jonne aduna on fow e denndaangal moƴƴereeji e neemaaji ko woni ka aduna gaa. Laamuuji e jawle e teddule e seene e sente, haray njoddi ko heɓotoo e teddungal ko heɓotoo kon wonande juuluɗo rakaatul fajiri ka Allahu subhanahu wa ta'ala no ɓuri ɗun ɗaa fuu. No holli wonde moƴƴereeji ɗin, heɓorooji ɗin njoddi mun ɗun ka laakhara, ka Allahu, no ɓuri oo aduna. Oo aduna no hitti e men, no mawni, no teddi, no hecciɗi, no lewñi, haa. Kono ka Alla kañum, ɗun kontaaka hay huunde. Ko zéro ka Alla. No tindini ɗun, maaku Nelaaɗo on, o maaki hara oo aduna no joginoo valeur ka Alla, embere gabitanwol sonsoliwi. Hara no hittunoo ka Alla, no jogii valeur ka Alla, embere gabitanwol sonsoliwi, kala yeddunooɗo Alla, keefeero, o heɓataano hay sintere ndiyan ko yara ga. Kono hitta e makko fus. Heeda e makko fus. Ko ɗun waɗi si o jonnay ɗun mo yiɗi e mo yiɗaa. Gaño makko ɓaleejo kir, yedduɗo mo, ko Ibliisa yeddi mo, ko Fir'awna yeddunoo, hatta okkora mo aduna. Okkora mo laamu, okkora mo jawdi, okkora mo jiidi, okkora mo cellal, okkora mo teddungal, okkora mo piiji ɗin fof. Waɗi kanko ɗun ɗon, hay fus o kontaa. Ko non woniri, ɓay ko on tigi heɓi teddungal ka aduna ɗoo, so wonii premier milliardaire ɓen e aduna on. E neemaaji aduna ɗin fow o neeminike. Ɲande o maayi, o wattaa ka nder ngayka ka leydi. Wa'ay wa si tawii bii Alla tagi mo, o heɓaali neema e huunde. Hara ka gabru ɗoo tawde, ittee sikke si o untoyaama ka nder yiite jahannama. Idan ko ɗun waɗi, ka Alla kan ko ɗun ɗon o kontaa e huunde. Wa fii riwaayatin, no e fillayee goo, Nelaaɗo maaki, lahumaa, ɗee ɗoo darɗe ɗiɗi, wallaahi ko ɗee ɗoo ɗiɗi, darɗe ɗiɗi juuleteeɗe ɗen si fajiri ndin feerii, ado subaka on, wallaahi ɗee ɗoo ɗiɗi, ahabbu ilayya, ɗee ɓuraa yiɗeede e ka an ɗoo, mina dunyaa, e di aduna on, jamii'an, o foppu makko. Baraaji ko heɓotoo kon e ɗee darɗe ɗiɗi juuleteeɗe, hakkunde peeral fajiri e julde subaka, wallaahi, lahumaa. Wallaahi, ɗee ɗoo ɗiɗi ɓurata mi, mi ɓuri yiɗude e ɗi mi jonnegol aduna on fop, e denndaangal ko woni ka aduna ɗoo. Naam. Hadis heedo ɗon on, ko kanko watti 1103. Wa an Abi Abdillah, ittaama e ben Abdullahi, Bilal ibni Rabah, radiyallahu anhu. Bilal, ɗoo ɓe soowi ɓe innu Abu Abdillah e ben Abdullahi. Woɓɓe inna, est-ce que Bilaali jombuno? Ɓe inna Bilaali jombaano. Woyi ko ɓay ko ɓaleejo wonɗo hakkunde Aarabuɓe tun. Hakken ko Aarabuɓe ɓen añi ɓaleejo, ay o heɓaano ɓeyngu. Nanay woɓɓe no wowla ɗun, no fiɓi ɗun kadi. Haa ɓe tuuma Nelaaɗo e inna ndaaru. Nelaaɗo ko racisme jonu. Ani o wallaano Bilaali, ɓay Bilaali ko ɓaleejo haa Bilaali jombi. Woɓɓe ko ɗun wi'ata. On wasi o nana ɓe lanndo ɓen, ene, docteur, Bilaali jombuɗo. Tawi kono ari lanndoɗaa sahaabaaɓe luttuɓe si ɓe jombuno. Kaa hiɗa anndi wonde luttuɓe fof jombuno, ko jiɓi ma, jiɓiɗaa si jombuno maa si jombaali o ko Bilaali. A nana ɓaleejo lanndike ɗun wo, anndu ko ɗun ɗoo waɗaa ka haqqille makko wonde vraiment ɓaleejo on kan ko tampuɗo tun. Hay Nelaaɗo faranooka ɓale. Yarli non ɗun ɗoo no tindini wonde o jombuno ɓay si innama, si goɗɗo jibinantaake, wi'ee ko ben kaari nii, ka lislaam, ɓiɗɗo on askintinne e makko, so wonaa hara ko jombere atti hakkunde makko e on debbo heɓanɗo mo. Ɗun ɗoo tindinta Arabuɓe ɓen e soowirgol goɗɗo ben kaari maa yumma kaari, tindina wonde on tigi no mari ɓiɗɗo wi'eteeɗo non. Hiɓe ƴetta tun no waawi, kono ɓe wi'a tun kadi goɗɗo ben kaari hara hay o jombaali taw. Ɓe inna mo yumma kaari hara ko jiwun tosokun. Ɗun kamɓe ɗun ko aada maɓɓe, naturel. No anndaa non ko ɓuri ɗuuɗude kon ko wowletee ko si ɓe inni ben kaariijo, hara on tigi no mari ɓiɗɗo wi'eteeɗo non. Yumma kaari, hara mo mari ɓiɗɗo wi'eteeɗo non. Kono, bi gaddi nazar, jooni Bilal jombuno maa o jombaano. Bilal no woodi ko hittunoo ɗun ɓuri jombere. An si tawii ko ɓuri hittude e maaɗa ko jombugol, Bilal kañun naa no wawnoo. Bilaali, teddungal ngal o heɓi ngal e juuɗe Nelaaɗo, no ɓuri wallugol mo o jomba. Nelaaɗo wi'ugol Bilaali, "Oo ɗoo, mi nanii, Bilaali, ko honɗun waɗanɗaa Alla? Hay mi nanii hiɗa ndiɓɓa yeeso an ka aljanna." O lima mo kanko e naatooɓe aljanna ɓen, te pellet le ko goonga, ɗun ɗoo no ɓuri wallugol mo jomba non. Ko goonga, jombugol no hitti, kono naatugol aljanna no ɓuri ɗun. Bilaal no anndunoo kañun naatugol aljanna ko ɗun ɗon ɓuri mo maapinde e fii jombugol. No wi'aa e fillayeeji, on sikka no ko Tabaqaat Ibn Sa'd, si naa mi faayu, neeɓi ko mi janngi maalumaatiji ɗin. E defte siira goo, no holli wonde Bilaali jombuno banndiraawo Sa'd ibn Abi Waqqas. Si naa mi faayu, Sa'd ibn Abi Waqqas. Kono mi yiitoyi e riwaaya ka wi'aa wonde on riwaaya ɗon wonaa selluɗo. Wa alaa kullin, woni Bilaali jombuno debbo aarabuujo, woni ko ɓaleejo o jombuno, woni o jombaano few. Bilaali ko e sahaabaaɓe Nelaaɗo tedduɓe, ɓe Nelaaɗo teddinnoo fii muuɗun, ɓe Nelaaɗo yiɗunoo, ɓe Nelaaɗo hoolinoo, ɓe Nelaaɗo yaakitornoo, haa halfini mo poste moolanaaɗo Alla mawɗo, mawɗo salliyaagal. Salliijo ko responsable jo moolanaaɗo ka diina. Nde wonnoo fow no habbitori mo dewal mawngal, julde nden. Kanko wiyata, "Awa, hee, immoɗen non juulen, parce que waktu on naati." No habbitori mo taƴugol ka korka. Fow no jento, salli noddini ka noddinaali, mo ɓen jogii tamaroro nden ka junngo. Tuma salli noddini wo, ina awa jooni taƴe. No habbitori mo hattugol ka sullaari. Tini jokki ko ñaametee kon haa e salli noddini, salli noddini na awa accaama. Ko responsabilité mawɗo non. Kono, laa ya'zumu illa inda al-mu'minin. Kono mawnataa sinaa ka gomɗinɓe Alla ɓen. Maanaa kon faalaa wi'ude ɗoo, naɓugol haqqille muuɗum wonde Nelaaɗo no senndinno hakkunde sahaabaaɓe ɓen, wonɓe Aarabu, ɓe wonaa Aarabu, ɗum ɗon ko faljere moolanaande. Ndaare Salmaanul Faarisi, Laaɗo maaki, "Salmaanu minna ahlal bayti." Salmaan o ko Faarisiyankeejo, Persjo. Wonaa Aarabuujo few. O wi'i, "Salmaana ko e amen jeyaa, menen ka nder suudu amen ɗoo. Ko ka nder suudu an Salmaana jeyaa." Wa ɗon Nelaaɗo waawi. Kono gaño suɓataa ɗi wowla. Hay amanɗaa gaño maa e pete, ko o wi'ata, "Wos, hee, a wiccii lan loope." O yi'antaa ma, ko wakkilanɗaa gaño maa, o yi'antaa ma. Ko ɗaɓɓutugol ayibaaji ɗum, kala ka ayiba woni, wiƴƴitoo kun ɗo yaltina kun, awa o yi'i kadi ɗum ɗo. Moƴƴereeji ɗin fof, asa haa gayna ira ɗi omba. Allahul musta'an. Hadiise sakkiti ɗon ka dambugal ɗo, kanko watti ɗo no wi'en no 1103, ittama e Bilal ibn Abi Rabah, mu'adhdhini Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sallijo Nelaaɗo on, premier salli ka juulirde Nelaaɗo. Si tawi premier salli ka juulirde meɗen, wi'ete ko ɓe woni salliiɓe aranɓe ɓen. Aray no teddi, hino hittina fii muuɗum koy. Ittee sikke wongol premier salli ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Annahu ata Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam li yu'dhinahu bi salatil ghadati. Bilaali arii ka Nelaaɗo fii humputugol mo e julde subaka nden, li yu'dhinahu, sakkitoo mo, newna, e ɗaɓɓa duŋayee, awa doo, awa juulugol ngol yoni, wagutu on yoni. Adhina ko newnugol, ko anndingol, ko ɗo wi'etee al adhan, ko newnugol fii yo juule, ko humputugol wonde wagutu julde nden hewtii. O ari haa ka dambugal suudu, ka dambugal suudu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fii anndingol mo fii julde bimbiire nden, julde subaka nden nde yoni. Fa shaghalat Aishatu Bilalan bi amrin sa'alathu anhu hatta asbaha jiddan. Neene men Aisha hilnini Bilaali fii huunde nde o lanndii mo. Maanaa, neene men Aisha lanndi ɓay Bilaali ari anndingol Nelaaɗo on de, awa subaka on yoni, tawi o yoniraali to noddingol ngol, o ari kadi, o wi'i, awa, Nelaaɗo, awa ɗoo, waqtu on ko heewuɗo, juulugol ngol yoni. Aisha non ɗaɓɓiri mo ɗon goɗɗum ko o waɗa. O jokki waɗugol ɗum haa henti moƴƴi, weeti moƴƴi. فقام بلال فآذنه بالصلاة. On tumaati Bilal ɓay gaynii ko neene men Aisha yamiri mo kon, o immi, o darii kadi fahin anndingol Nelaaɗo fii julde nden. وتابع أذانه, o jokkindiri e anndingol mo ngol, duŋanagol mo ngol, maa noddinaandu makko ndun. فلم يخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nelaaɗo yaltaali. O inni, awa ɗoo, awa waqtu on yonii goy. Awa ɗoo haray ko onon habba. Woni وتابع أذانه, no waawi na noddingol fillito, noddina fillito, noddina fillito. Ko o jokkindir anndingol mo, awa ɗoo haray ko onon habba, haray yaltee juulen. Nelaaɗo yaltaali. Woni haa neeɓi non, o yaltoyi. فلما خرج صلى بالناس, ɓaawo Nelaaɗo yalti, o julni non jamaa on, فأخبره, on tumaati, فأخبره, o humpiti mo, أن عائشة شغلته بأمر سألته عنه حتى أصبح جدا. O humpiti, la'alla ɗoo ko Bilaali humpiti Nelaaɗo wonde ko neene men Aisha woni ko hilninnoo mo fii huunde nde o lanndii mo service fii muuɗum haa weeti moƴƴi. Ko ɗum waɗi si o ari, o jokki, o sonji fii yo Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم yaltu. وأنه أبطأ عليه بالخروج, wonde o neeɓi yaltugol, o neeɓi yaltangol mo. فقال, o wi'i, يعني النبي صلى الله عليه وسلم، إني كنت ركعت ركعتي الفجر. Ɓaawo Nelaaɗo صلى الله عليه وآله وسلم neeɓitii yaltaali, ɓaawo o yalti, o humpiti wonde ka nder suudu makko, o ruƴƴiino ton rakaatul fajiri on. فقال: يا رسول الله، إنك أصبحت جدا. O wi'i, Nelaaɗo, a weetii moƴƴi, maanaa woni haa hentike fen si yaltuɗaa. فقال, Nelaaɗo jaabii, لو أصبحت أكثر مما أصبحت, si mi weetiino, maa mi weetoriino ɓuri ko mi weetori ɗoo koo, لركعتهما, mi ruƴƴay ɗee ɗoo darɗe ɗiɗi, وأحسنتهما, mi moƴƴina ɗe, وأجملتهما, mi labina ɗe. Maanaa muuɗum, fii on tigi weetorii, ɗon ɗon haɗataa mo o ruƴƴugol rakaatul fajiri on ado o juulugol subaka on. O wi'i, hara mi weetorno ɓuri ko mi weetori ɗoo ko, maa mi immino, mi leetuno ɓuri ko mi leeti ɗoo ko, ɗee darɗe ɗiɗi taw mi juulayno ɗe, mi juula ɗe kadi, wonaa bigi baga mi juulirta ɗe. Mi juula ɗe no ɗe haani juulde non, hara ɗe moƴƴi. Non tuma non mi juula subaka on. Tawan ɗum ɗoo ko wonande mo hulaali wota julde jamaa nden fuuto ɗum. Ɓen kamɓe woni almaami. Kono ɓe ko ɓe habbe. Ko ɗum waɗi, hay si tawii woni hentike seeɗa, si ɓe ari, maa si ɓe fini, ɓe juula darɗe ɗiɗi tawa, non si ɓe ara ɓe juula subaka on. Amma si tawii an hiɗa anndi, a weetorii, hiɗa anndi si a ruƴƴii ɗe ka suudu, a aray tawa ɓe salmini, accu ɗon ruƴƴugol ɗe tawa ara heɓa julde jamaa nden, on tuma ɗon ruƴƴoyaade ɓaawo ɗon. Kono hay si woni weeti, hara naange fuɗi, on tigi weetori, inni o finugol ko e 7 heures, maa e 8 heures o fini. Ado julde subaka yo julde non ɗiɗi taw. Dalil muɗum, ɗen anndi Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallama, ñande goo ɓe weetorino e hoore laawol. Hiɓe iwi ka woɗɗi, ɓe ari haa naatugol ka saare Madiina. Tawi fayda lutti ɓe, fayda fajiri feere jooni. Tumbere jemma. Kono Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waratan o juha ɓeynguure makko nden jemma. So wari haa hay on hewti ka ɓaawo, o waalto ɗon. No hewtire mbimbi, hewtire ñalawma. Tawi ma ɓeynguure men nden jemma. Awa, ka wiyetee Waadil Aqiiq, ko aynde, ko caangol wonnoo ɗon, lawnun, kono ɓay Sahara on ari, ndiyan ɗan ɓeeɓi, kon lutti ko joolol. Ɓe ari haa e ngol joolol ɗon, ɓe inni, "Fowtoɗen ɗoo." Ɓe fowti. O maaki, "Bilaali, awa ɗoo subaka on no watta e sookeeje maa?" Bilaali wi'i, "Awa." Bilaali tawi wota waalo. Bilaali ndaar ɗon leggal, o jooɗii ka binndeere leggal ɗon, o ɓahii leggal ngal, o fewti ka naange fuɗirta ɗon, ka hentorta ɗon. Min si hentike tun, hara o yi'ay. Fow waali ɗaani. O ronki no seppi, a tampi. Tumaati e jooni na goo tun, joɗɗa e otooje climatisaaɗe, ma e motoori, a wi'a ɗun ko ɗun, ɗun ko henndu, ɗun no tampinimmi, ɗun ko ɗun ɗoo. Ma oto ngal, ngal climatisaaka. Naa no wa'uno on tumaati. En haani jarnugol Alla, yetta Alla moƴƴi. Awa, Bilaal kañ kadi soƴƴi ɗo, ɗaani ɗon, ka o ɓahi ɗon, o ɗaani ɗon fes. Woni subaka hewti, henti, weeti wes, naange fuɗi, haa nge ñaaɗi ka ɓalli. Woni wallu. Ko Nelaaɗo atti maƴude. Ko ko naange ñaaɗi ka ɓanndu maɓɓe kon, ko ɗun maƴini ɓe. Ɗay wuli, ɓe hawti. Bilaali! Na? Ko nii? O maaki, "Wallaahi, ko nangi on, ko nangimmi." Anndi ŋorre, ko konu ngu foolataake. Nelaaɗo maaki, "Awa. Immoɗen ɗoo, ɗoo ko nokku seytaaneeji. Pottoɗen ɗoo. Ko nokkuuji ka seytaaneeji woni." Ɓe immii ɗon, fartafa'u, ɓe pottitii ɗon, ɓe yahi seeɗa, ɓe salligi, bee no hawji, ɓe salligi, ɓe gayni. Nelaaɗo yamiri taw Bilaali yo noddin, o noddini, ɓe salligi, ɓe juuli rakaatul fajiri on haa ɓe gayni. Ko ɗon mahallu shaahidi on. Ɓe juuli rakaatul fajiri on haa ɓe gayni, on tuma ɗon ɓe juuli subaka on. No holli wonde fii a weetori, wetaake a juulataa rakaatul fajiri on jooni, a ɗo, khalas. E no haani ka on tigi juula rakaatul fajiri on, sabu ɗen ɗo ko darɗe hittuɗe. Oo ɗoo hadiis rawaahu Abu Daawuda bi isnaadin hasanin. Ko Abu Daawuda filli oo ɗoo hadiis, o fillori mo tuugorde moƴƴunde. Cheikh Al-Albani maaki ka Sahih Sunan Abi Daawud, o maaki hadiis on himo selli. Ɗun ɗoo nafooreeji wonɗi ɗoo ɗin holli wonde salliijo on, si tawii o so'ii wonde almaami on no huyli, e woni fajiri ndin feeri, almaami memminaaki, udditaali baafal ngal, o sella ka o ara, o konka baafal ngal, konkana almaami on, awa, juulugol ngol yoni de almaami. Ɗon holli yankinagol Nelaaɗo, holli wonde gardi alaano. Bilal ar haa hewti ka dambugal, inni awa juulugol ngol. Aisha tindini wonde naamu sonnaajo no waawi nelde gorko, hay si ko gorko janano e makko, golleeji ɗi dagiiɗi ɗin o gollana mo, har na ɓe soccondir kamɓe ɗiɗo. En holli wonde hay si fajiri ndin feeri woni haa weeti hentike, haray on tigi juula e rakatul fajiri on, so juula subaka on. Yani asbahta, a weeti, yani ñalli, no wi'irta non enen ñalli, hentike. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, o arsika en gollitirgol ko faamuɗen ko, o jaɓanen ko wonɗen e gollude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Wa alaikum salam. Naam. Ñaaɗa si yeynitiraama ka, si yeynitiraaka? Si? Haray yeeyintaake ka jaami, ina kaari accii ɗo téléphone mum. Anndi ko sa holli ɗe ka jaami, o accii ɗo ɓen kadi yilto. Kono o senda kadi. E on fii, kala ko micro lan, ko feewi ko jaami. Woɓɓe ɗon mono, ɗon yeɗi mum ko. Tawa ka laaɓi. Eey, bidun shak. Ɓee ɗoo ko ɓe lanndii jooni ko yeeyintirgol piiji majjuɗi ɗin ka juulirde. Jooni woɓɓe yejjitay saabiije, immo yaha. Tun goɗɗo ƴiita saabiije ɗen, adda ɗe ka responsable ɓe, imma ka almaamiiɓe, imma ka salliiɓe ɓen. Woɓɓe yejjitay on téléphone muuɗum, woɓɓe yejjita lunetteeje mum. Yarli no sella ka yeeyintirde. E awa goɗɗo no yejjiti ga saabiije, goɗɗo no yejjiti ga téléphone muuɗum. Ma ko yaasi goɗɗum majjiri on tigi, o ara o inna, "Ha, haray miɗo faalaa hollitanan jamaa on ɗon wonde huunde kaari no majjirimmi ɗoo, wonande yiituɗo o haray ko min jeyi." Yalli no dagii. Ɓe wi'i ɗoo woɓɓe yeewtiiɓe e juulirɗe goo, ɓe yi'i e juulirɗe goo, woɓɓe inni, "Ko majji kon yeeyintirtaake dey ka nder juulirde, ka téléphone, ka micro." Jooni non, si woɓɓe goɗɗum majjanii ɗum, ɓe ari ɓe holliti, "A yeetane ɗon yimɓe wonde ara téléphone an, mi yi'aali ɗo téléphone an o." Goɗɗo inni, "He, o yeeyintirtaake ka juulirde ga." Monoto moƴƴi non. Fii honɗum? Micro on ko waɗana, naa ko wowlire, naa ko anndingol. Ko ɓayna téléphone. Yaani haray lisaanu haali on no wi'a ɗon, ko ɓayna téléphone ma majji. Lislaamu on no haɗi yeeynitirgol piiji majjuɗi ɗin ka nder juulirde. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o maaki, si on nanii goɗɗo no yeeynitira ko majjani ɗum ka juulirde, inne wota Alla jonnutu mo, ta Alla hollutu mo. Ɓawto mati ko daabeeji heewnoo woodugol, ko yimɓe ɓen, si tawii jooni, daabe on tigi jaaƴaaki, o yi'aali. Wayno ene a waɗo ga'un an, ga'un wane, ga'un kaarihun, maa ñale an kaariiwe, maa ñale, wiige an kaariiwe. Mi yi'aali ɗum, nge jaaƴaaki. No woodi yi'anɗo lan nge? A o yi'i ɗo ga'un wa'ukun ni, luworkun ni, mbaadi mun no wa'i ni, wo haray ko min jeyi. Haray miɗo torii yiiɗo o yo wallita min yiita. Hari ɓe waɗay no ɓe ara ka juulirde ɓe lanndoo ɓe, ani mo ngelooba muɗum araali, mo nagge mum araali, ɓay ko ɗon tummbondirte. A yeynita ɗon, awa ɗoo huunde kaari an no majji, kala yiituɗo. Fade wonti pagaye. Woni jooni ka ewne mo ɓe, problème muɗum ko ɗon woni ewnaade. A huunde kaari no waɗi, Laamɗo maaki, si on nanii goɗɗo no yeynitira ka juulirde, fii daabe humu majjuku, wi'ee wota Alla artirane nge. Alla ta yiitu. Hee, si goɗɗo majji, wi'i jooni ɗo, "A, téléphone an iPhone an 12 no majji, hara yiituɗo woo yo aray ko min jeyi." Goɗɗo in ɗon, ta Alla hollite. Ha, neeɓay ɓe, no gasa neeɓay ɓe, ɓe hiwrondiraali kamɓe ɗon. Yaka gaño an ɓaleejo kirɗi. Si mo wono mo okkorte goɗɗum. Ha, ɗum ɗon hannde kadi, si ko zakka o jonnaynoo mo, on ɗin ɗon haray taƴi. Eyo, innata Alla jonni tan. Wan ko non le haani. Kono enen hay so en wi'ataa ɗum, kono yo wi'en wota mo woyeynita goɗɗum ka juulirde. No metti fii non. Ko waɗi wowtaama, yimɓe ɓen hari anndaano ɗum ɗon no haɗaa. Haa wowtaama jooni, e fayda kala ɗo majjiraaɗo ara en awa, dey huunde kaari no majji ɗo. Ma si ko paykun woni yi'aaka, si ko kala problème ji ɗi fof ko ɗon wona wonde ka micro, no gasa goɗɗum hetto, gasa goɗɗum ronka hettaade. Kono ɗum ɗon wattaake. Si tawi noon tigi yaltii ka dambugal ɗa, waawi wowlude kadi ɓaawo to. Waawi daraade yaasi to inna, "Ah, awa huunde kaari no majjirimmi, wonande kala yiituɗo." Ma, mo waawi yiiton mi, "Ah, miɗo hocci huunde kaari." Ɗo ka yeenitirgol min hari, ko mi faamunoo law, ko wonde ko si ko majjiraaɗo on yeyniti. Amma hoccuɗo on, go miɗo hocci huunde kaari, Haray jeyɗo ko ɗuma, hari ko mi faamunoo kon wonde ɗum ɗon na ella. Haa mi yi'oyi fatwaaji karamokooɓe amen, Cheikh Ibn Baz en, Cheikh Uthaymin en, waɓe no ɓen wayi ɓe ni fof ko gootum. Ko yeenitirgol. Imma ko fii yaa hettu, maa ko fii yaa jonnutu joom muuɗum. Fof hare na ko dagii. Wa ala kullin haray, si goɗɗo yeynitiri ka nder juulirde, haray o waɗi ko haɗa. Ɗum noon, si tawi goɗɗo waɗi ko haɗa, si o haɗaama, wota gooto seytin. Maa si o faalaama ko haɗaa yo waɗe ka juulirde, waɗaaka, wota o seytin, wota hay gooto kadi wallito mo seytingol. Ɓay kadi woɓɓe goo wallito mo seytingol. Hara na kanko majjiraaɗo on. No, ɓen no wetu. Ko ɗum kadi? Kene julde nukkaaren kan, ken ɓe watta ɗum. Kono haray ko ɗum ɗoo etoɗen, wowtiten ɗum kadi. Enen no metti fii non, ɓay affaire ji social ɗin fof, ka enen ka juulirɗe woowaa waɗeede. Si en ndaarii, en taway si ko nokku goo yaaɗa, a nanataa ɗum fes, a nanataa goɗɗo no wi'a ka juulirde wonde goɗɗum no hoccaa, maa goɗɗum no majjirimmi, maa hollita fii dennabooji, maa fii peeraaji, maa fii ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. A nanataa ɗum fes e nder aduna luttuɗo on. Kono enen, ɗum ɗoo woni mbow ka meɗen. En torike Allah subhanahu wa taala, Allah yiɗi en ko tawata no hawrondiri e sunna ko, ko hawrondira e sunna ko, o walla en haa waawen accude. Wa billahi tawfiq. Miɗo faala yo dartinan men ɗon seeɗa. Jooni non hara on tigi ko arɗo juulugol ka juulirde. O acca ɗoo telefon makko on, o yaha. Imaamu on maa salliijo on hocca telefon on ɗon. Jooni non haray ɗon kadi imaamu on maa salliijo duwaaka wowleede few, a, goɗɗo dey accii ɗoo telefon muuɗum maa saabi muuɗum. Ko ɗum mi laɓɓini, alaa jaama. Ko ɗum inni min hari ko mi faami kon ɗum ɗon no dagi. Yani si tawii ko hoccuɗo on woni e anndinde, a, awa goɗɗo yejjiti ga telefon. Maa meɗen hocci huunde kaari. Hari ko mi faami ko wonde ɗum no dagi. Kono min ni ma karamokooɓe ɓe ni fof ko gootum. Hay ɗum ɗum dagaaki. Yo ɓe jogo ɗon ɓe fanka. Sa yo ɗum anno yo o piyoyto, o piite, o tawi telefon on alaa ɗon. Ngara mi yito, he, est-ce que ana kam mi juuriɗaa mi acci mo? Yo ɓe jogo mo tun moƴƴi de, tawi halfi mo yette sojo. Hein? Hara so ari o hettay. Ko non haray woni ko haani. Ko ma hara ko yaasi to, ɓe wowloya yaasi ton. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.